Dhalai hakhor Ambassa Town Hall o BJP bodolni kaisa panda khlaijakha. Panda paimani yagulo kwtal montri okrani achukthaio achuk rijaknai Doctor Manik Sahano lamsogwi kaisa himbothop bo khlailaikha Ambassa hati twi. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Hello, hello, check. Hello, uttor. Hello, uttor. Uttor dena. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Noboniyukto Mukhyamantri Manik Saha tumai janai swagatam! Swagatam, swagatam! Noboniyukto Mukhyamantri Manik Saha ji tumai janai ত্রিপুরা রাজ্যের নবনিযুক্ত মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা, তোমায় জানাই স্বাগতম। এই রাজ্যের ত্যাগী নেতা বিপ্লব কুমার দেব, তোমায় জানাই স্বাগতম। এই রাজ্যের মুক্তিদাতা বিপ্লব কুমার দেব, তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। এই রাজ্যের উদ্ধারদাতা বিপ্লব কুমার দেব, তোমায় জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবনিযুক্ত মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক Aboni pore chwng tabuk abhinandan rally khlai tongo. Karon chwng chini mukhyamantri kwtal wngkha, tarpore montri sabha bo wngkha. To puro rajyobasi ebong tai chini sarkarno abhinandan riwi no chwng sadharon jonogon chini sarkar chini pase tongma bagwi chwng aboni ekta abhinandan rally chwng khaino. Bo ekino choli tongo, taibo samung kaham khaina nai tongo chwng. Karon kwtal montri rok bo wngkha, bishes khlai agi 11 jon montri tongmani tabuk 12 jon montri wngkha. Full swing o tabuk samung tang tongo.